Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Adik-adik Mas Andi yang berbahagia, alhamdulillah di pagi hari ini kita bisa bermuajah secara daring. Semoga kita selalu mendapat lindungan Allah SWT dan ridhanya. Amin. Salawat dan salam semoga terlimpahkan pada baginda Rasulullah SAW, yang mana pada bulan ini kita hormati, kita peringati kelahirannya. Semoga kita dengan menghormati kelahirannya, mengikuti sunnah-sunnahnya, berbanyak baca sholawat dan sebagainya, kita betul-betul tergolong umat Nabi Muhammad SAW, yang mana besok di akhirat mendapat syafaatnya. Amin amin ya rabbal alamin. Langsung saja kita mulai pelajaran. Bismillahirrahmanirrahim. Ridha ilahi ta'ala datihi wa nurihi rahmati maghfirati subhanahu wa ta'ala wa li syafa'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam karamati ya ilaha li barakatil ma'alif fil kutub allati ta'ala li barakati ma syaikhina ma syaikhukum usun jami'i ma syaikhina larbayah ya Abdul Karim ya Rasuqi ya Mahya Makhras Ali Mahya Idris Masuki Mahya Imam Yahya Makhras Mahya Jawari Mahya Maksum Jawari Mahya Aziz Mansur Mahya Abdullah Sayyidin Aman dasaba ilaihim wa li susadihim nafanallahu bi ulumihim sallallahu alaihi wa sallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Soal: hal yutafu ila Allah subhanahu wa ta'ala yadani aw ayunun aw naudalika. Hal yutafu anata kena den sandarake. Hal yutafu anata kena den sandarake atau den sendekake ilallahi maring Allah ta'ala, ilallahi maring Allah subhanahu wa ta'ala. Apa yadani lafat yadani, apa yadani lafat yadani, o ayunun lafat ayunun, o naudalika utawi badan mengkono-mengkono yadani au ayunun. Jawab: Od waroda, teman-teman wis tumeka wil kitab dalam kitab Al-Qur'an al-azizi kang mulya, apa idhofatul yati nyendhekake lafat yad ilallahi maring Allah subhanahu wa ta'ala fi qawlihi indam dawi Gusti Allah jalla sya'nu, jalla was agung apa sya'nu tingkai Allah. Rupane qawlihi yadullahi fawqa aydihim, yadullahi utawi kekuasaane Gusti Allah, yadullahi utawi kekuasaane Gusti Allah iku fawqa aydihim ing dalem sandure pira-pira kekuasaane nas. Wal yadani lan nyandarake lafat yadaini, wal yadaini lan nyandarake lafat yadaini fi qouli ta'ala, fi qoulihi ing dawe Allah subhanahu wa ta'ala. Ma utai apa, mana akak nyegah apa ma ing sira,
mau apa iku manaaka nyegah apa main sira antah juta yanto sujud sira antah juta yanto sujud sira nyembah sira lima maring perkara waktu kang wis nitahake ingsun biadaya kelawan kekuasaan ingsun biadaya kan kekuasaan ingsun wal ayunu lan nyandarake lafat ayun wal ayun lan nyandarake lafat ayun fi qoulihi ing dalem dawe Gusti Allah subhanahu wa ta'ala rupane dawuh wasbir li hukmi rabbika bi ayunina wasbir sabara sira Muhammad wasbir sabara sira Muhammad li hukmi rabbika maring hukumi pangeran sira li hukmi rabbika maring hukumi pangeran sira bi ayunina tan pira-pira pangreksa ingsun bi ayunina lan pira-pira pangreksa penjagaan bi ayunina lan pira-pira pangreksa ingsun illa anahu angstune kelakuan illa anahu angstune kelakuan iku laya juzu ora wenang apa aito fayan den sendekake apa itu fayan den sendekake ilaahi marang Allah apa ilama angin lafat apa ilama yang lafat atau fakang wis nyendekake sapa Allah ing ma it auto fakang wis nyendekake sapa Allah ing ma ila nafsi marang dati Allah ila nafsi marang dati Allah fi kitabin lam kitabe Allah kitabin lam kitabe Allah al munsali kang den turunake al munsali kang den turunake di apakah lafat yadani lafat ayun dan samanya itu bisa disandarkan pada lafat pada zatnya Allah. Di dalam kitab Al-Quran penyandaran lafat yad misalnya pada Allah dalam ayat yadullahi fawqa aydihim atau lafat yadaini dalam ayat ma manaka anta juda lima khalaqtu biyadaya yadaya niku tasniyah yadaini ditemukan dengan ya mutakalim dari biyadaya. Itu juga menyandar lafat ayun pada ayat wasbir li hukmi rabbika bi ayunina. Emang dalam Al-Quran berapa lafaz yang sudah disebutkan dalam Al-Quran yang mestinya lafaz itu tidak patut disandarkan pada Allah kalau itu diartikan dengan sesuai dengan tekstualnya makna hakikinya. Jadi penyandaran lafaz-lafaz itu bisa terjadi atau memang kehendak Allah. Jadi kalau kita membuat kalimah sendiri misalkan dengan seperti lafaz ayun, yad, ain itu sandarkan pada Allah, itu nggak boleh. Jadi illa annahu la yajuzu ayyudafa ilaihi, kecuali lafaz-lafaz yang sudah disadarkan pada zatnya Allah di dalam kitab Al-Quran yang sudah diturunkan kan haknya Allah ya. Jadi kalau kita membuat kalimah sendiri, kalam sendiri, terus lafaz-lafaz itu tadi kita sadarkan kepada Allah, nggak boleh, nggak patut Allah disandari dengan lafaz-lafaz tadi. Walaupun toh kita nanti dengan mentafsiri dengan makna
makna lain, bukan makna dari lafaz itu. Sehingga kalau di dalam Al-Quran sudah ada demikian, maka kita tidak boleh mengartikan sesuai dengan arti lafaz hakikahnya. Maka harus kita takwil, kita tafsiri dengan makna majas, makna majas. Au atafahu utawa nyendhekake ing ma ilaihi maring Gusti Allah au atafahu utawa nyendhekake ing ma ilaihi maring Allah sapa nabiyuhu nabi Allah al-mursalu kang den utus, al-mursal kang den utus. Atau kecuali lafaz-lafaz itu sudah disebutkan dalam hadis Rasulullah. Karena apa? Hadis Rasulullah semasa qauliyah, walaupun tak itu keluar dari mulutnya Rasulullah, lesannya Rasulullah, kan tapi itu hakikatnya dari Allah. Jadi boleh-boleh saja menyandang lafaz yang tidak pantas bagi Allah sendiri yang ada dalam Al-Quran dan juga dalam hadis-hadis Rasulullah. Soal mal muradu bilyati huna, ma iku apa al muradu taikang den karepake bilyati klan lafaz yat huna enden kene-kene qali ta'ala yadullahi fawqa aidihim. Huna enden kene-kene qali ta'ala rupane yadullahi fawqa aidihim. Jawab, al muradu taikang den karepake bilyati klan yat huna enden kene-kene qali ta'ala yadullahi fawqa aydihim iku makna ya liku kang patut apa makna bijalalihi kelawan sifat agungnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang dimaksud makna yang dikehendaki dengan lafaz yad dalam ayat yadullahi fawqa aydihim itu adalah makna yang patut pada keluhuran Allah Subhanahu wa taala. Wa kadzalika kaya mengkon iku kaya mengkon yad lafaz yad. Wa kadzalika iku kaya mengkon lafaz yad al ayunu ta lafaz ayun. Juga lafaz ayun nanti yang dikehendaki adalah makna yang patut dengan keagungan Allah, keluhuran Allah. Fa inna kullama maqasdune saben-saben lafaz yudofu kang den sandharake apa ma den sandharake apa ma ilaihi marang Allah subhanahu wa ta'ala iku yakunu ana apa kuluma iku ghairu mumasilin ora madani lima maring perkara yudofu kang den sandharake apa ma ila syai'in maring suci-wici minal makhlukati saking pira-pira makhluk kang tetep saking pira-pira makhluk makhluk. Karena lafaz-lafaz yang sandar kepada Allah itu maknanya adalah makna yang patut dengan keluhuran Allah, derajat keluhurannya Allah. Maka setiap perkara yang disandarkan pada Allah Subhanahu wa ta'ala itu tidak menyerupai dengan suatu yang disandarkan pada makhluk. Ya, maka
Yadullah itu tidak boleh diartikan tangannya Allah. Bi'ayunilah. Ayun juga tidak boleh dimaknai dengan penglihatan Allah. Tamat peninggal Allah. Jadi itu ghairu mumasilin lima yudafu ila syai'in minal makhluqat. Kalau yadu sayyidin, nah itu tangannya Zaid. Ainu sayyidin, matanya Zaid. Waman utawi sapane wong. Waman utawi sapane wong iku itakoda nekotake sapa man, ngiyakinake sapa man. Iku itakoda ngiyakinake sapa man analau. Stune iku ketuene Allah. Anal iku stune iku ketuene Allah yatan ana tangan. Bab itu kaya disein. Yatan ana tangan kaya disein kaya tangane suci-suci minha saking makhlukat. Au ainan utawa ana mripat tomoto au ainan utawa ana mripat tomoto kadalika khali kaya mengkono-kono ya disein nggih kadalika mengkono ya disein minha fahuwa mongko taiman itakodane iku mimas setengah saking golongane wong. Iku mimas setengah saking golongane wong golaba kang ngalahake sapa man. Ingten golaba kang ngalahake to nindih. Golaba kang nindih utawa ngalahake ali ing atase man apa wahmu panyipta. Apa wahmu panyipta. It syabbaha krana wis nyerupake sapa man. Itsyaba krana wis nyerupake sapa man Allah Gusti Allah bi khalqihi kan makhluke Allah. Wa huwa hale utai Gusti Allah iku laisa ora ana apa Allah iku kamislimadan ing Allah. Iku kamislimadan ing Allah apa syai'un suci-suci. Apa syai'un suci-suci. Orang yang punya keyakinan kalau sesungguhnya Allah itu punya tangan seperti tangannya manusia, atau Allah punya mata seperti matanya manusia, ka aini syai'in minal makhluqat, maka orang itu termasuk orang yang dikalahkan dengan sangkaan, yang mana sangkaan seorang itu mengalahkan pada seorang karena dia menyerupakan Allah dengan makhluknya. Di keyakinan itu merupakan kesalahpahaman yang menjadikan orang itu meyakini Allah punya tangan, Allah punya mata. Lah padahal wa huwa laisa kamitslihi syai'un. Allah tidak menyerupai, tidak menyamai pada suatu. Tidak ada suatu yang menyerupai pada Allah. Soal ilaman yungsabu ma takartahu. Ilaman maring sapa? Ilaman maring sapa yungsabu den bangsaake. Yungsabu den bangsaake apa ma perkara. Takartahu kang wis nutur sira ing ma. Takartahu kang wis nutur sira ing ma min fi makna istiwa'i ing dalem maknane lafat istiwa'. Wal yaden lan makna lafat yaden, wal ayuni lan makna lafat ayun. Pada siapa lafat-lafat yang sudah diturunkan. Jadi pada siapa
makna lafaz yang sudah diturunkan itu disandarkan atau mengikuti siapa, makna istiwa ya ta'yun itu disandarkan. Jawab, yungsabu den bangsaake dan nisbatake apa dalika mengkono ma ila jumhuri salafi maring agung-agunge ulama salaf, ulama kuno. Ila jumhuri salafi maring agung ulama kuno. Wa amal khalafu anapun utai ulama kang keri. Iku faksaruhum mongko utai ake-ake ulama khalaf. Iku yufasiruna podo nafsiri, podo mertelaake, menjelaskan. Yufasiruna podo mertelaake sapa aksaruhum al istiwa ing maknane lafaz istiwa, bil istilahi kelawan makna nguasani, wal yada lan ing maknane lafaz yad, bin nikmati kelawan ati nikmat, bin nikmati klan aweh nikmat saged. Awil kudrati utawa makna kudrah, makna nguasani. Il kudrati ta makna nguasani. Wal ayuna lan nafsiri ing lafat ayun, bil hifti kelawan makna reksa, wari ayatilan tegese riayah nih reksa jagaan ketiklan reksa penjoko wari ayatilan tegese reksa. Wadzalika utai mengkono tafsire istiwa yat lan ayun ikle tawahuma rono arayen to sah ikle tawahumi kadir ngeten. Wa dzalika tamuni fasirna istiwa ilah ikle tawahumi kasirin krana salah ciptane wong akeh minhum saking ulama khalaf atau aksaruhum annaha ing stune lafat istiwa yat lan ayun, lafat istiwa yat lan ayun iku ilam tu awal lamun toh ora den takwil, iku ilam tu awal lamun ora den takwil apa istiwa yat lan ayun fatusrof mongko den ingokake watusrof lan den ingokake walam tusrof berarti iku walam tusrof lan ora den ingokake andhairiha saking dhaire lafat salasane ku istiwa yat lan ayun anda saking dhahire lafat istiwa yat lan ayun awhamat mongko aweh cipta at-tasbihah ing nyerupake Allah lawan makhluk, at-tasbihah ing nyerupake Allah lan makhluk, astahbiha ing nyerupake Allah lan makhluk. Jadi pentafsiran ulama khalaf, banyakkan ulama yang baru sekarang ulama kengkeri lafat-lafat istiwa
ditafsir dengan istilah, lafadz ditafsir dengan nikmat, qudrah, lafadz ayun ditafsir dengan hifd, dan riayah. Sungguhnya lafadz-lafadz tersebut bila mana tidak ditakwil dan tidak dialihkan maknanya dari zahirnya makna lafadz itu. Zahirnya lafadz yad kan tangan, zahirnya lafadz ayun mata, zahirnya lafadz istiwa menempat, istiwa menempat, itu kan akan menjadikan kesalahpahaman, kesalahsangkaan itu merupakan Allah dengan makhluk jika ditakwil dengan makna yang tidak sesuai dengan zahirnya. Lihat dibanding nikmat tidak dibanding dengan tangan. Lihat diartikan nikmat atau qudrah. Waqad ittafaqa lan teman-teman sepakat. Waqad ittafaqa teman-teman sepakat sapa al-fariqani pandan loro atau golongan loro antara ulama salaf dan khalaf. Sapa al-fariqani pandan loro salaf wal khalaf ala anal musabbiha ing atastune wong kang nyerupake, ala anal musabbiha ing atastune wong kang nyerupake Allah ing makhluk, ngatasi wong astune wong kang nyerupake Allah ing makhluk iku tolun wong kang sasar atau sesat, tolun kang sasar. Dan sementara ulama khalaf dan ulama salaf itu sama sepakat orang yang menyamakan Allah dengan makhluk itu hukumi tolun, sesat dan menyesatkan. Wa ghairuhum utailiyani fariqoni ulama salaf dan khalaf iku yaquluna padha dawuh sapa ghairuhum, yaquluna padha dawuh sapa ghairuhum, ngucap sapa ghairuhum, innamatuhimu ang pestine ndadekake salah cipta, innamatuhimu ang pestine ndadekake salah cipta, salah paham atas biha yang nyerupake Allah, atas biha yang nyerupake Allah kan makhluk, lam yadullah lam lamun ora nuduhake, lam yadullah lamun ora nuduhake apa akal dal akal wa naqlan dal nakal Quran hadis ala tangsi atase bersih Allah, datang sing atase bersih Allah, datang sing atase bersihake Allah atau bersih Allah. Faman maka sapane wae iku syabah nyerupake sapa man iku famin nafsihi, mau saking awak dhewe man utia dan tekaake apa man. Faman maka sapane wae iku syabah nyerupake sapa man amin nafsi mengko saking awak dhewe man utia den tekake sapa man. Maksudnya begini. Selainnya ulama khalaf dan masalah ini punya pendapatnya demikian. Innamatu mutasbiha law lam yadullu al aqwa naqlu ala tangsi. Orang yang dianggap menyerupakan Allah dengan makhluk itu kalau memang dia tidak menyertakan makna lafaz-lafaz tadi, makna yang menjadikan tasbih, tidak didasari, tidak disertai dengan dalil akli atau dalil nakli atas bersihnya Allah.
Jadi menurut ulama selainnya ulama salaf dan khalaf, mungkin banyak sekarang ulama yang tersesat atau ulama yang hanya mengandalkan akal pikirannya saja, yang dianggap orang menyerupakan Allah dengan makhluk kalau memang dengan mengartikan lafaz ya dengan makna zahirnya tadi itu tidak disertai dengan dalil akal dan nakli yang menunjukkan atas bersihnya Allah dari pentasbihan itu tadi. Maka aman syabbaha min nafsi utiya, maka orang yang bisa dikatakan orang yang menyerupakan Allah dengan makhluk, maka itu terserah dari dirinya sendiri. Kalau dia tidak punya niat untuk pentasbihan itu, maka ya tidak bisa dikatakan menyerupakan Allah dengan makhluk. Sebab kalau menurut ulama salaf dan khalaf, pentasbihan itu bisa menjadikan kufur, menyesatkan. Soal kaifa iku kaya apa? Kaifa iku kaya apa? Nusbitu netepake kita. Nusbitu netepake kita syai'an ing suci-wici sumanaku nuli ngucap kita. Sumanaku nuli ngucap kita. Al kaifu fihi maj'ulun. Al kaifu utai pertingkai nusbitu. Al kaifu utai pertingkai fihi ing dalam lafat fi ing dalam napa niku istiwa kudra dan sebagainya itu niku ikmajulun ora den weruhi wajah ora den den bodoni saged ikmajulun den bodoni mesti ora den weruhi tidak diketahui. Jawab hadza utawi iki al kaifu fi majulun iku guru mustaghrobin ora dan wilang-wilang aneh. Guru mustaghrobin ora dan wilang-wilang aneh. Fa inna mangkosne kita iku nak lam ngerti kita. Iku nak lam ngerti kita anan nufusana snebro awak kita. Nufusana snebro awak kita iku mutasifat kang bersifatan bisifatin lan bersifat. Bismillah bersifat al ilmi ka ilmu wal kudrat lan kudrah wal iradat lan iradah pat roh pat kuasa pat ngarepake ma'ana saten sedune kita kula anak lamun ora ngerti kita kaifiyata kiami hadi sifati ing pertingkae jumenenge iki sifat fat ilmu kudrah iradah itu. Kafiyata kiami hadis pati ing pertingkai jumenengi iki sifat berapa sifat biha kelawan salasah tebiya klan nufusuna tebiya ing dalam nufusuna biha ing dalam nufusuna. Di bagaimana penetapan suatu, kemudian kita mengatakan al-kaifu bi maj'ulun. Maksudnya penetapan suatu pada kita ini. Jawab hadza ghairu mustaghrabin. Masa itu tidak bisa dianggap aneh, langka. Sebab kita semuanya mengerti, kita punya kemampuan, kita punya ilmu, kita punya
kekuasaan, kita punya kehendak. Allah pun juga punya sifat kesemuanya itu. Akan tapi makna la nalamu kaifa taqiyami hadhihi sifat biha. Kan tapi kita nggak ngerti proses atau prosedur atau bentuk hefiahnya, kita bisa ngerti, kita bisa kuasa, kita bisa kehendak, itu prosesnya bagaimana? Nggak ngerti. Kita ngerti tentang masalah ilmu pertanian, ilmu kedokteran, ilmu kesehatan dan sebagainya. Lah prosesnya bagaimana? Nggak ngerti. Kita dengan orang lain sama-sama punya akal pikiran, tapi ilmu kita, kuasa kita, kehendak kita dengan orang lain nggak sama. Prosesnya itu bagaimana kita nggak ngerti. Bal inna balik sedunia kita iku nasma'u bisa ngrungu kita, nasma'u bisa ngrungu kita, wa nubsiran bisa weruh kita, wala na'lamu lan orang ngerti kita fi'ata khusli sam'i ing pertingkai hasile pengrungu wal ibsori lan hasile ningali. Kita bisa melihat, kita bisa mendengar, kita bisa merasakan. Yang jelas kita bisa melihat sesuatu. Proses melihat itu bagaimana? Kita bisa mendengarkan suatu proses, mendengarnya itu bagaimana? Bahkan di samping kita ada orang tuli, ada orang yang buta, dia punya mata, dia punya telinga juga terbuka, mata juga bisa terbuka. Akan tapi ternyata dia tidak bisa melihat, tidak bisa mendengar. Sama-sama. Dan ketika kita lihat secara zahir, ketika seorang itu yang satu bisa melihat, satunya tidak, yang lainnya tidak, dan sebagian bisa mendengar, sebagian ada yang tidak mendengar, sama-sama di dekat suara misalkan, sama-sama mendengarkan ceramah. Kadang-kadang orang yang bisa mendengar pun tidak menerima, tidak mendengar apa yang dikatakan oleh penceramah. Itu sama-sama bisa mendengarnya, sama-sama sehatnya telinganya apa maksudnya. Ya sama-sama mendengarkan tadi. Bisa terjadi antara satu dan satunya hasil pendengarnya tidak sama. Nah, lebih-lebih ke prosesnya itu juga kita nggak ngerti. Sebab itu semuanya hanya kekuasaan dari Allah yang diberikan pada kita. Bal innana balistune kita natakal bisa gunuman kita. Wala nak lamun ora bisa lan ora ngerti kita kaifa saudara ing pertingkai bisa metu ing pertingkai metune kalam ing pitane bisa metu minan kita apa kalam bener. Lan orang ngerti kita kaifa saudara ing pertingkai bisa metu mina saing kita apa kalam. Wa inna alimna lan sedune ngerti kita atau weruh kita, lan sedene weruh kita sayan ing suci-suci ming dalika saking mengkono-mengkono mendeleh kabeh fakot ghabat mau teman-teman sirna apa ilang kalau teman-teman ilang ana sing kita apa sya berapa perkara wa mislu hada utai paden mengkut iki perkara wa mislu hada utai paden iki itu natakalamu wala nak lamu kaifa saudara minna iku la yusa ora bisa den itung
Faedah kana mongko enten nalikane ana. Faedah kana mongko enten nalikane ana. Apa hada iki perkara iku fima enten perkara. Fima enten perkara yudafu kang den bangsake apa ma ilana marang kita fa kaifal hal. Kaifa mongko kaya apa? Fa kaifa mongko kaya apa al halu ta tingkai. Kalau ta tingkai fima en dalem nyandarake lafat bima nyandarake lafat tembang sak lafat yudahu bima dalam lafat teman yudahu kan sandarake apa ilahi marang Allah Subhanahu wa taala. Intinya kita bisa mendengar, kita bisa melihat, kita bisa mengerti semuanya itu kita alami tapi kita nggak ngerti prosesnya. Lebih-lebih sesuatu yang disandarkan pada Allah. Gak mengerti apa-apa, tingkai bagaimana gak ngerti. Ilmu tabani arjahu wallahu a'lam.